Aaqqissuussinngitsoorsinnaagami. Taava taanna pillugu aamma pissanganeq sakkortunerusarami taava imminut aqunniarsarineq eqqarsaatit inissinniarsareqqaarlugit aatsaat arpariarnermik pissinneq. Soorlu piareersimanngitsutut misigigaanni timi piareeqqanngitsoq aallappasuinnaraanni soorlu eqqarsarluni tassa aallalerpunga. Taava soorlu sapinngisaq takunerpaaffissaaminiinngitsoorsinnaasarami taanna eqqarsaqqissaarluni piareeqqanani pinngikkaanni. Aap, soorlu una, una Yamalermiut sungiusaasuata russit pissittortik inernera naammagavallaanngikkaa sungiusaasuata. Taava kisianni tassami russit pinnguaritigigamikku namminneq taanna iluaanngilaarpasippaa. Oqaasii sakkortorpasiinnanngikkunik. Suu, suu. Oqariartaasaa sakkortorpasiinnanngikkunik taava kisianni tassa inuusuttuarallaratta uagut Arctic Winter Gamesernitsinni sakkortuumik sungiusangaarpasikkamik, soorlu periutsini assigiinngitsut sledge jumpimi, triple jumpimilu, allaaneq ajoramik, sakkutuunik unammeqateqarluni. Taava kisianni massakkut taakku pissanngilagut nukappissat nivissallu aaku unammersuarujoorput. Soorlu qasuersiutigalutik unammisartut issiarusaarput paani silataani una periartoq ajorivaat pissutigalugu uneqattaarpallaaq tassami unikaallaqattaarnera peqqutaanerulluni. Taava ippassaq Inga nukappiaqqani tupaallatsitsisoq angivallaanngitsunnguaq 2 fotimi perialerpoq. Pissinneqqortunera taanna soorlu. Pissinneqqortunik atorluariaruniuk samuaatsia pisinnaavoq. Soorlu ajunngeqaaq. Tassa pissinnera kusanartorujuuvoq. Atuutinngitsoorpoq uatsortersimaami tassa pissinnera ungasilaaraluarpoq ippassaq 2 fotimi taanna tupaallatsitsivoq nukappiaraq angivallaanngitsunnguaq, una 2 fotimi ippassaq tupaallatsitsingaatsiartoq. Team Alaskaminngaanneersoq. Kalaaleq. Soorluuna kingullermik pissiffiini angunngilaaraa. Immaqa takineruvoq. Aa, massakkunngooq takinerulaarpoq. Immaqa sungiusaasuit soorlu tamarmik akornanniippasinngitsut imaluunniit unammisartoqataasa oqaluutilaarsinnaarpasikkaluarpaat ajunnginnerusumik qanoq iliuuseqarsinnaanersut. Massakkut unammisartut akornanni takusaarsinnaannginnatta sungiusaasunik. Taava kisianni tassa iluaqutigissagaluarpaat aana russeq. Tassa allaaqqangaatsialaaraluarpoq naluara qanoq dommeri inernilissaneraat allaaqqavallaarnera. Kisianni soorluuna ajorpasinngikkaa dommerit kisianni nammineq taassuma unammisartup pissinnini naammagerpasinngilaa. Immaqa aamma natia allagigaa. Suu, nateq nunatsinnut tulluussagaa asuki. Tassa sungiusimarpasinnginnamikku nateq ilaasa. Una angivallaanngitsoq Yukoniminngaanneersoq. Tassa pissinnera ajunngeqarusaqaaq. Aamma ippassaq taassuma tupaalatsippaatigut 2 foternerminni. Ai. Ai, Inga pissilluartigaluni. Ai, ajorpoq pissutigalugu tutuk, tutuk taamannagaas taassuma taanna ajoqutigillattaaramiuk, una ungasinnerpaasoq qaangeqattaaraluarpaa kisianni. Tassa isikkat ataatsikkut tutsittartussaagamigit iluatsitsinngitsooqattaarpoq. Tassa takusinnaasatsinni aajuku aaqqissisimaarparput soorluuna koncentrerertut kingullermut pissinnissaminut piareersaqqarujoortut innarlutik isitik matullugit meditererujoorput. Tassa pisariaqartarnermut aamma eqqissisimaalaarnersoq. Aajungalu Jens Pavia naggataaruvoq periarneq pissilerpaa. Yes. Assut teknikkiippoq Jens Pavia kusanartorujussuarmik pissittarpoq. Suu. Ingerlatiinneruniuk tassa siunissami samungerup pisinnaavoq. Allaninngaanniit naleqqiullugu una pisseriaasaa assut kusanarpoq. Taamaalilluni unammeqatimininngaanniit aamma angineruallaanngitsukassagami. Taavalu immaqa ilikkarlugu uattut, tassa, suu, tassa una peqqutaasarnermut aamma teknikkiikkaluarluni qanorsuarluunniit teknikkimut pikkorittigigaluaraanni mikigaanni suna tamarmi aamma killeqartarpoq soorlu one hand reachimi kusanartumik periarsinnaagaluarluni kisianni mikigaanni angusinnaasut killeqartarput. Aamma Alaskan high kickimi taamaappoq. Taava kisianni pissittaarnerni apeqqutaarullaarneq ajorpoq, pissillaqqikkaanni tassa qummut aallartarnera apeqqutaagamik. Uku nunamut tunnganerit tassa killeqartartorujuupput angivallaarnani. Yes. Inorujussuinnga pissittoq. Ajorpallaanngitsumik pissittupajuvoq. Pissanganarpoq qanoq inissakkumaarnersoq. Taava nunamimminngaanniit niviarsiaqqani inuusuttoq perialerpoq. Pissinneq kingulleq. Nunavik. Ai. Tassa siulleq oqarnittut pingaaruteqartartorujuugami siulleq pissinnera naappallaalaarluni taamaalilluni takuallaanngitsumik pissippoq. Aamma taakku ippassaq eqqaareernitsitut kikkut tamarmik ikiuuttaasinnaagamik, siunnersuisinnaagamik, unammeqataasut sumiugaluarnersut apeqqutaatinnagu dommerigaluarpalluunniit. Aatsaaginnaq niviarsiaqqani inuusuttuni dommerip siunnersorpaa tulliani naggataata perialerinni sianigissagaa tuini ungasippallaarami. Qaninnerutissagaa. Massakkut aamma niviarsiaqqani inuusuttuni apeqqusernarsinnaagaluartoq tuia qanoq silitsiginersi, silitsigisumik qaangeqqatigineraa isigaataat. Taava akuerisaavoq kisianni. Tassa maluginiakkatsitut ukiuni kingullerninngaanniit soorluuna dommerit ajunngippallaarsorakku uanga. Suu, isummat assigiinngeqattarnermut taava soorlu ataatsimiinnermi eqqaaneqarnikut, soorlu two footimi ippassaq isikkaavissaagasinnaanera tamakkua eqqartorneqarnikut dommeri ataaseq peqataanikuunngitsoq ataatsimiinnermi ippassaq naligisaqattaarnerani ajutoortut amerlasoorujussuit takuagut, taavalu taanna immaqa oqaluuserisimassuaat taamaalillutik ajoquteqanngitsut ajortinneqaqattaarlutik ippassaq. Assut ersarittumik ataaseq una kingusinaarluni kingulliulluni immaqa tikittoq ilagigamikku dommeri ataaseq ajoraluartumik. Taava taamaalillutik allatut ajornartumik dommeri ataaseq ajorippagu tassa allatut ajornartumik taamanna ilernerassaaq kisianni aamma oqaloqatigiissutigineqaqqaartarput ilaa, qanoq isigisimaneraat ilaasa. Taava kisianni selvsikkerhusimappat tassa aalajangersimappat tassa ajussooq. Ai, issani katappai Alaskarmiu. Tassa periarnerit aajuna Andreas Johansen nunatsinninngaanneersoq perialerpoq, tassa periarneq kingulleq ilaa periarneq kingulleq perialerpaa taavalu Nammineq inuttaa oqarneratut Andreasip teknik taanna sungiusimanngilaa. Qaangerpaa siulliit marluk periarnikuunini qaangerpaat. Tassa qaangerpaat periarnini marluk siulliini ajunngeqisumik, nammineq killerisaneq qaangerpaa. Taanna tulluusimaarutigisinnaavaa. Tassa inuit pinnguaatigut imaakkami unammisartorpassuit unammigaluarput kisianni una oqariartuut immaqa pingaarnerpaavoq, inuit pinnguaataat imminut unammillernerummat, nammineq soorlu angusat, angusaasimasat qaangerniarsariaqattaarlugit, unammissutaammat inuttut imminut unammillerluni makku eqqaassanngikkaanni soorlu pakassumminnerit, taakku eqitakkut imminnut unamminerput kisiat amerlanerpaartaat unammissutinik ukunani individualini tassa imminut unammillerneq pingaarnerpaaq inuit pinnguaataani apeqqutaanngilaq, uuminngarmit pitsaanerugaanni tassa kikkut tamarmik inussiarnersumik imminnut siunnersortarput qanorluunniit pukkinnerugaluarunilluunniit teknikkia nalunngikkunikku siunnersorsinnaavaat qanoq iliussanersoq. Tassa assiliisut iseqqusaanngivikkaluarlutik atagu oqarfigilaariarlugu. Massakkut oqaatigivaat arnat inuusuttut naggataamik perialerput, pingajussaat aallartippoq. Sapinngisarlu tamaat takutinnissaat naggataaq takutinneqarsinnaalluni. Arctic Winter Gamesimi meterilersuutit imaluunniit takussisersuutit atorneqartartut imaatiisaramik. Fod atorneqartarami taakku Alaskarmiit Canadarmiillu atortagaat. Taava soorlu fotillu inchillu atorlugit. Ilaanneeriarluta malinnaavigisinnaasarput googlipallallugu centimeteri oqanngikkaangata mikrofonikkut. Kisianni aamma inernerit tamarmik Arctic Winter Games 2016-imi AWG-mi takuneqarsinnaassapput. Inuit tamarmik ataasiakkaarlugit takussutsit takunerpaaq pissinnikuusaat takuneqarsinnaapput. Aamma taakku 2014-imi 12-imi ammullu immikkut disciplinit unammissutaasartut tamarmik immikkut allattugaatigineqartarput. Taava aamma immikkut rekordinik allattorsimaffik nassaarineqarsinnaavoq kisiat paasivara qanittukkut taanna nittartakkami rekordit allattoqqasut pisoqaavallaartut nutarterneqanngitsut. Eqaarsaartarfimmiittut qiimakkiartorput, inuumarissiartorput, oqallitilerlutik eqeeriartorput. Aallaqqaammut ullaaq nipaaterujoornikuugamik. Tassa assiliisup iluaagerpasilaarpaa anisikkakku maaneeqqusaanngimmat. Maani unammisarfiup iluani. Taava kisianni assiliisut pinngikkaluarlugit unammisunut uteqqeriarama. Naa, ala, oqimaappasittunnguamik una arnaq inuusuttoq pissippoq. Taavalu aallartikkami niuisa tuiit qaangeqqarpasillugit. Tassa taakku niut inissinnissaat isikkat allaagavallaaruni oqimaattumik tuttoqattaassapput. Qanippallaarunik aamma tassami oqimaattumik tassa avissaangalaaruni, Iluartumik qanoq taassuarput. Nammineq, ja, sananeqaatitsinni iluartumik tulluartumik pisseqattaarutta tassamunga pississinnaavoq. Yes, Inga periartoq, ajunngivissumik periarpoq, taava kisianni siullerninngaanniit pissinnini soorluuna qaanginngitsuulaaraa. Tassa nuukkiartuaarput inuusuttut, kingulliit periarnerit aaku ingerlanneqarput. Taamaalillutik arnat inersimasut angutillu inersimasut tullinnguullutik. Ai, ungaseruttortoq killini qaangeruttorlugu tutuk, tutuk taamani pissittoornini peqqutigalugu, tassami siulleq periarnini angunngitsoorpaa, taava kisianni soorluuna siuttut ilaanni inissisimavoq imaluunniit siuttoorpasippoq una, killissarititaasoq nukappiaqqat qaangertajaagaat, qanoq taassava titarneq, eqqatsinniittoq qaqortoq angusaqattaaramiuk. Soorunami killissarititaalugu. Oqalunnermut kiisa oqaatsikkasumik tamaaniilerpasipput. Alianaappormi taamarsuaq oqalorujoorluni. Kingulliit ilaa periartoq niviarsiaqqani. Ai. Tassa tukkaagami soorluuna skui quasappasilaartoq tukkaagami sisuuallattaarami, taava kisianni dommerit nakkutigeqqissaartarpaat tufferpiaa sumut tunnersoq, taava ingerlaannarlutik markeriartarpaat tassami inissikkiartortarpaat naatsorsuussaq malillugu. Aajuna Nunavimminngaanniit periartoq ajunngivissumik teknikkaarluni pissippoq. Kisianni taavalu immaqa kingullermik pissinnini qaangerpasillunilu. Niviarsiaqqat kingulliit ilaat aamma kingulliit ilagisaat Russeq Jamaaliminngaanneersoq perialerpoq. Tassa aajuna piareerpoq. Yes, siornatigorninngaanniit pissinnini qaangerpaa. Uku marluk periarsimanini qaangerpai. Taava sungiusaasuata soorlu nersualaassamaarpasikkaa. Tassa Ruslandiminngaanneersut, Jamaaliminngaanneersut unammisartut ukioq manna amerlanngitsunnguit inuit pinnguaataannik tikipput, tassa unammisartut sisamaannaat nassarpaat, taava tallimaallutik inuit pinnguaataannik maani inersuarmiipput. Ai, soorluuna periarnera arriilaartoq. Naa. Uu, tassa taanna ippassaq two footsimik nukappiaraq tupaallatsitsisoq. Qaangingaatsiarpaa siullerni periarnini marluk assut tupaallaqaanga aamma tupaallaqqippunga. Ilimanarpoq top 3 taakkua akornanniissasoq. Tassa pisseqattaarnera naammassiartuaannguaq. Unammisartut ikiliartuaannguaq, tassa uuttortaanerit ullumikkut amerlassapput. Taamaalillutik aajuku inersimasut kissasserlutik aallartereersimarpasipput. Taava ullumikkut russit pinnguaataat marluk ingerlanneqassapput. Naa, annernartumik kimmiminik tuttaqattaartoq una quaappoq. Taava nukappiaqqanngooq inuusuttut naammassipput, niviarsiaqqat kingulliit amigaatigiinnaleqqaagut. Tassa suaarutigineqarumaarput inerneri kisitsereernagu kingorna. Taava Ruslandiminngaanniit aamma aajuna perialerpoq. Jamaaliminngaanniit. Oj, angusaa aamma ajunngeqaaq. Tassa una qaangernerallattaasoq linja qaqortoq taanna anguaa. Killissarititaasoq assut kinaa linja. Tassa ajunngeqaaq pissinnera. Kisianni soorluuna allaagavallaalaarnerni ajoqutigilaaraa, siullerminngaanniimmi ajunnginneruvoq. Uku Filmiliortoq maaniittussaanngikkaluarput saatsinni, immaqa oqarfigilaarsinnarlugu. Tassa una niviarsiaqarakkasik Team Yukoniminngaanniit. Mikitigaluni ilimanaateruttortigaluni pissillaqqinnermik takittajaamik pissittaqattaarpoq. Taava naggataarnialissarput ikilipput niviarsiaq arnat inuusuttunut periartissat. Tassa. Ajunngivissumik pissippoq. Tassa niujuq qanippallaalaarnermaa taanna peqqutaalluni pissinnera aamma killeqalaarpasippoq, kisianni kusanavissumik teknikkiarluni taamani pingasoriarluni pissippoq, isikka ataatsikkut tuttarput taavalu siumut pissittarnera qummullu ajunngeqisumik ingerlallugu. Una tullia perialersoq soorluuna gymnastikeriorpasittoq. Suna tamarmi pissusaa. Tassa niviarsiaqqani kingulliit ilaat periarpoq. Tassa pulaartoqarpugut maani inersuarmi Kuluk Aajinga tassa isersimavoq, meeqqat akornanni aliikkusersorujoorpoq. Ai, ai, una pissittoq kingulliit ilaat isikkani ataatsikkut tutsinngitsooqattaramigit, dommerinik unitsinneqarpoq. Tullinnguuttorlu Nunavikminngaanniit. Ai. Periartoq pissilernermini timaa appasippallaarami, taava taamaalilluni siumut pissinnissani periarfissaa annikillillugu, suu. Soorlu pissinniaruni suliniuni tamarmi qummuunngitsoq siumut aallarami, taamaalilluni qummut pissinnissani periarfissanngitsoorlugu, samungarujussuaq pissanngitsoorpoq. Tullinnguupporlu aamma una Nunuminngaanneersoq piareersarpoq. Suu, una qattaarnera peqqutaalluni dommeri aamma uuttortanngilaat. Tassa piareersarluarpasikkaluarpoq, taava kisianni pissinneri pauseqattaalaaramik unitsiinnarpaat. Tullinnguuttorlu Aajinga immaqa kingulliup tullia pisseqqajaalerpoq. Allaangalaaraluarpoq kisianni dommerit ajorinngilaat, aana uuttortarpaat. Tassa ajunngeqisumik. Ilaa soorlu sarpinganertik ajoqutigerpasittarpaat, tassami soorlu taakku kananiittut isikkagut ajatsisuusarami siumut. Taamaalillutik sarpinganermini uku nakasunnaagut ajatsisinnaanerisa killinittarami sooq sarpingagaanni. Taava taamaalillutik imminut siumut ajunnissaminut periarfissaq annikillisarluni. Ai. Uagut sungiusartarnitsinni ilinniartarparput taligut atorlugit siumut pisseriartarluta. Taava pisseriarnermi takusinnaasarpakka ilaa talitit siumooqqaanavillugit pissutsit taanna aamma takussutsimut apeqqutaasarpoq. Soorlu greencardiusallugit siumut pisseqattaaraanni. Soorlu massakkut niviarsiaqqani inuusuttunut periarteq taamaaseerpoq. Siuliani pissutseq siumooqqaanavillugit talinik pigamigit takussisissaa takunerpaaq anginngitsoorlugu pitsanngoriaqqissinnaalluni. Uununa paanitta sinaaniittut takunngitsoorsimavoq, suli aajuku unammisartorpaaluugaluarpoq isumaqarlunga. Kingulliit ila attaanngooq pereernaramik. Taamaanngilaq aajuku niviarsiaqqat unammisartut sinaani utaqqerrapput. Asseqqasimaamatigut dommerbordiminngaanniit. Tassa kisianni periarneq kingulleq massakkut ingerlappaat. Tassa dommerimut nalunaaqqaartartussaammat piareerunik. Ajunngivissumik pissippoq. Teknikkia ajunngikkaluarluni taava kisianni soorlu pissinnermini immaqa seeqquneq qummoornerusinnaagaluarpaa, siaaqqavallaarnagit taava suli ungasinnerusumik pississinnaassagaluarpoq. Taava taamaalilluni aamma pissinnera killeqalaaraluarluni kisianni ajunngivissumik una inerneqarpoq taanna, niviarsiaqqat pissanganassapput qanoq inerneqassanersut, qanerrappasipput imminnut. Taava dommerit aalajangiinissaa peqqutaaginnalissaaq. Soorlu una aamma niviarsiaqqat tassa maannakkumut triple jumpimik naammassisut. Nukappiaqqat inuusuttut, arnallu inuusuttut triple jumpimik naammasserpasipput. Taava tullinnguupput angutit inersimasut, arnallu inersimasut pisseqattaarnissaat, taakku pissanganassapput, pissorujussuaqattaassaamik samungarsuaq. That's it for the junior boys and junior girls triple jump. Angitinik kingullermi rekordiliinikoq, 11 meter 9 centimeterilu. Andrew Kulu high five. Misilikkusunnera aperivaa Kulu. Triple jumperusunnersoq aana. Misiliilerpoq. Kulu wants to do the triple jump, so we gotta cheer on Kulu. You gotta start from that white line. Kulu kissassilaariarlunigooq tassa misiliilerpoq. Ajunngilaq. Kulukkulluunniit pikkoreqaat. Nuannaartorinaqaat. Naa oqarnertuununa, kingullermik 2014-imi triple jumpimi angutini rekordiliisoq aamma massakkut unammeqataagami. Pissanganassooq qanittut massakkut inerneqarumaarnersoq. Kuluk perialerpoq. Aatsaagina. Ja. Kulummut qujanarujussuaq. I think we have a world record. Woo, way to go, Kuluk! Tassa oqalutsi Mary. Tassa Nunavumminngaanneersoq oqarpoq, Kuluk rekordiliisoq nammineq inuttut tassa personlig rekordinik Kuluup inernileqaa. Tassa aliikkutaavoq meeqqat Kuluk baajertupallappaat. Alutorivittaamikku maanga iseraangat kisianni ippassaq nalaattornerannakkut isertarami nipaarsaarfinngortorlu taamaalilluni, Kuluk ittoortunnguamik asukeqanoq taassuma akunnattunnguamik inunnut ilassiortarluni nipaarsaarfinngortorlu iseraangami taava ullumikkut unammissutissani uku nipiliorfiusinnaasut amerlanerup aappaa kingulliit tassa sled jumpissamaarpa aamma? Naamik. Head uku. Tassa taakku unammissutissineqartussat ullumikkut illersuinertaqartussaapput head pullilu pakassummillu taavalu aamma Alaskanillarumaarput, Alaskan high kickerumaarpunngooq aamma ullumikkut. Taava tassa ullumikkut ulloq unamminermi tassa uku unammisartut amerlanerpaartaat kinguaattoorlugit tikinnikuummata unammisaqattaarnerit ataasinngormat aallartittussaagaluit aatsaat ippassaq aallartikkatsigit taava taamaalilluta ullormut unammisaqattaarnerit amerliallannikuuagut taava ullaakkut qulingiluaninngaanniit unnukkut aqqaninngoriartornerat missaani qulit aqqaneq missaani naammassisassuugut. Taava unammisartut neriuppunga nukissaarluartarumaartut, soorunami unammisartuulluni aamma soorlu timeq qasusarpoq ullut siulliinnarluunniit. Massakkut arnallu angutillu kissassernerata nalaani eqaarsaartarfimmiittut isersimasut isiginnaalaarallalaalerparput, uterfigeqqikkumaarpassi unamminerit aallarteqqilerpata. Kimmimullu qujanaq. Qujanaq pulaartuulaarama. Just give us a few more minutes. We're just finishing some conversions on the result sheets for the juniors. We'll get the seniors going. If you'd like to warm up, as you see, you can kind of warm up in the middle area. I know it get a little crowded, or on the side of the track. We just swept the track. We're just trying to keep the track clean. So if you'd like to kind of run down the middle or down the side, feel free. We'll get you lined up here momentarily. Open males. One, come on down and see Wayne and Alma. You're gonna be on the same side the junior males were on. Open males, go on down, see Wayne and Alma. They're gonna line you up where the junior boys were. Open ladies, come down, see Tim and Michelle. Same side the junior ladies were on. Open ladies, come down and see Tim and Michelle. They'll get you lined up. As they're lining them up, I'd like to recognize a couple VIPs, guests in the building. Karsten Olsen, General Secretary of the Greenlandic Sports Federation. Karsten, you want to wave for? There he is, right over here near the awards podium. Also, Laurits Heilmann, Greenlandic Sports Federation. Oh, was kind of shy there. Thank you for coming and watching Arctic Sports. Thank you. So we're getting ready for our open category triple jump. Same rules apply. Three attempts per athlete. They can do a running start or a stand. They must jump before the thick white line. Both feet simultaneously at the same time. Jumping three jumps down the track, both feet at the same time. Then they exit out the end of the track. They are not allowed to touch the big, thick white line. They are not allowed to stutter step or gallop in their jumps, or no significant pause. It must be basically jump, jump, jump. They do not have to keep their balance at the end. They just need to exit out the end of the track. Now the senior men and senior ladies are now warming up for the triple jump. Angajulliit taakkua angutillu arnallu qinngiartarnialerput maanna practice-tut. Warming up. Yes, takusinnaasatitut massakkut angutit inersimasut arnallu inersimasut triple jumpimut kisissileruttorput. Tassuuna periuseq pingasoriaq pissittassapput. Pissikkaamillu imatut nipaartassanngilaq titik, titik, titik. Tassa isikkat ataatsikkut tuttassapput imatullu sukkassusaarlutik. Uneqattaassanngilaq pisseqattaarneq imatut. Taakkua qinngiartaraangamik pingajuerlutik mihittarniarmata. Tuaviinnarlutik noqqartanngilutik taavunga kajuheraujarlutik. Triple jump taanna pinialiit arnalu angutillu maanna uuktorartut warm-up-tut. Angajulliit taakkua angutillu arnallu. Ai. Takusinnaasassisuut arnallu angutillu aallartipput. Kissasseriarlutik massakkut unamminerit aallartipput. Suli angutit kissasserput, arnallu unamminera aallartereerluni. Kissassernerinnarminngaanniit aamma takuneqarsinnaanngoreerpoq kikkut teknikkit taanna sungiusimaneraat taavalu sukataarnersut imaluunniit asut misilittaapallalaaginnarnersut. Tassa pikkoriffigisartorujussuuaat uku massakkut angutit inersimasut pissittaarneri sakkortunissaa ilimanarpoq. Yes. Tassa misileraaginnarnerminnga immaqa maluginiarneqarsinnaasut ilagiumaarpaat qummut pissutigaluni siumut pissittarnera, tassa eqqissiviulluni kusanartumik pissittarpoq. Taava kisianni uku arnat aallartereersut tassa uattortaallattaalereerput. Taakku pissanganassapput aamma qanoq ingerlassanersut. Uu, immaqa illit nalunnginnerutit arnaqatitit unammisarnikorakkit immaqa taakku. Arnat ilaasa ilisarnarput unammeqataaseq ippassaq soorlu taasakka ujamiinnallattaasartut overtræk. Overtræk. Nå, akuerisaavoq kisianni arnani aatsaaginnaq periartoq. Tassani triple jumpimi angutini rekordiivoq, 11 meter 9. Taava arnani 8 meter 55. Taava una ullumi ullaap tungaa unammiffigineqartoq nukappiaqqani ilimanarsivoq soorlu 6 meter missaat tikeqattaaraat. Una arnat aamma taanna killeripajaarpaat 6-7 meter missaaneeqattaarput. Tassa arnat aallartereerami unamminermi periarneq siulleq pingaartukuluusarpoq soorlu killiffiginikuusaq qaangeriaqqissinnaasarami aappassaaneernermi imaluunniit pingajussaaneernermi taavalu siullermeernermi nukiit tamaviaarluni atorneqarnikuunnginnamik soorlu sukattoornissamut ungasinneraluni soorlu iluamik kissassimanani periarnermut siullermik assorooraanni. Taava tassani siullerpaaq taanna killiffiginikuusaq tikikkaanni uku titarneq siumut malinnaavigineqarsinnaagami qanoq imminut pississimatinnerluni. Taava tassani eqqarsartaatikkut imminut aalajangertarami, aalajangernartarami qaangissavara. Soorlu kingullermik killiffiga qaangissavara. Taava taamaaseriarluni aappassaaneernermi iluatsinngitsooraanni imaluunniit iluatsissimagaanni. Ii. Angutini unamminerit aamma aallartipput, meterilersuutit ateqattaalerpai. Tassa aamma angutit aallartipput. Uku tungujortunik kiateeqqallit qanoq una tujuuluat, ilisarnaataat allanngorsimagami uanga, ja, ilisarinaat ajulerpakka. Albert soorlu, soorluuna aatsaannguaq Curtisimik, naa, ukuuku arnat. Yes. Yes, tassa una kalaaleq. Aani Mikaelsen. Aani Mikaelsen ajunngivissumik pissippoq. Tassa angajuni maliinnarlugit unammisartunngornikuuvoq aamma. Kusanaqisumillu pissilluni. Taava massakkut angajua issiaqatigaara, seeqquleritinnikuugunarpoq. Tassa ajutoornikuugami unammeqataanngitsoorpoq, ukioq manna toqqagaareernikuugaluarlutik qatanngutigiit pingasuullutik. Yes, angutit aamma aallarteqqammerput. Russeq pissippoq. Assa, tassa Russeq samungaatsiaq killippoq. Kisianni dommerip naatsorsuussaa taava isinni takusinnaasannik, tuffia kingulleq ungasinaalaarlugu qaangerlugu dommerip nalilerpaa, kisianni ungasigaatsiartumik aana pissippoq. So, tassa una periuseq imaannginnami soorlu pingajussaanut tukkaanut uneqqissaartaarluni. Taava imaassinnaammat tukkunik ingerlaannarsinnaallutik qanorluunniit ulikarsinnaallutik, taamaalillutik dommerit aalajangertarnerat ilaanni nalunaalaarsinnaasarpoq. Tassa isit marluk tassami aalajangisuusarput soorunami. Taanna disciplinimi uisaniarnissaq pingaarutaartartorujussuuvoq. Tassa russit periusereeramikku soorunami Russeq samungaatsiarsuaq pissippoq, kissassaramik takutitsinngitsuusaalaariarluni unammilerami, tassa periarneq siulleq tamannguat periarpoq. Pissanganassapput uku tulliuttuni periarnissaanut qanoq issanersut. Ja, kigaakkaluarsinnarluni una arnani periartoq. Akunnattumik pissittutut uanga ilersinnaavara soorlu seeqquisa peqittarnera siumoornatik sanimooramik taava. Ai, tassa ajunngilaartukasimma aamma. Ai, anillappoq, atorunnaarpoq tassa dommeri. Ai, dommerit eqqumaffiginngitsoorpaat, periarnerminngaanniit anillattorpoq aaniminngaanniit, taamaalioqqusaannginnami tassa tassami pointi atunngitsoorpoq pissinnera. Peersinneqanngilaq, tassa periarnera atunngitsoortinneqarpoq baaniminngaanniit anillaannapajukkami. Aamma aajuna gymnastiorpasittoq perialerpoq. Tofotimik tupaallatsitsinikuuvoq. Massakkut aamma teknikkia inuup pinnguataartartuninngaanniit allaat nerigaluarluni gymnastitut pissittaaseqarluni niuni siangatiinnaavillugit qummut peqittarnagit takisiikasimmik pissippoq. Taava gymnastininngaanniit taanna takuneqarsinnaasarpoq, seeqqutit peqippiarneq ajorpaat siangatiinnaavillugit pissittarput. Taava taamaakkaluartoq kisianni timersuutigisaramikkit pissittaarnerit assigiinngitsut takisiikasimmik pissittarput. Massakkut Kalaallit Nunaanninngaanniit Bent Jakobsen unammeqataasut siullermeerluni perialerpoq. Unammeqataavinngili? Taava Ittukusuk Heilmann paasitippaatigut triple jumpimi uani unammeqataasanani seeqqumigut anniarami. Bente? Ja. You're watching the senior men and senior ladies. Pissittaarnera oqimaalaarpoq. Talini qaninnermik siumut pissittaarnerminut atorsinnaagaluaramik. Welcome. Aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit Tittu Ville unammeqataasoq siullermeerluni perialerpoq. Tassa dommerit piareeraanganni talitip kivittarpaat unammeqataasullu piareersimagunik paasitittarlugit aamma imminut piareerluni. Siulleq. En, to. Ja, tassa naligiippajaarput Bentelu. Takoqatigiippajaarput. Tassa Pissittaartartut uku immaqa maluginiagissat ilagissuat pissikkaangamik aallartinnermi aamma pingaaruteqartarpoq una pissinnerat tassa afsæt, timi oqimaattumik atisimagaanni imatut oqittumik siumut pisserujussuartuarsinnaannginnami. Una massakkut nunamimminngaanniit Taserai pissilluaavippoq ajunngeqisumik kusanaqisumik teknikkaarluni talini atorluarluni siumut pisseqattaarpoq kusanaq. Tassa una siulleq taanna pissinneq, periarneq tassa pissinneq siullerpaaq oqimaappallaamik timi bremsertikkaanni imatut siumut pisserujussuarsinnaaneq taava taamaalillutik ajornakusoortumik ilaanni ingerlalertarput, soorlu unittuukanneqattaarlutik. Suna tamarmi oqittunnguamik pineqarsinnaaguni tassa kusanartumik pisinnaavoq. Soorlu una arnaq pissittoq tassa taama kusanartigisumik aallariaraangama suna tamarmi oqittunnguatut misiginartarpoq. Tassa aamma taanna periarnerup nalaani pissinnermi bremsitallattoorneq tassani siumut arpariarnermik nukik annertuukuluusoq tassani inissinneqartarami bremsernermut, siumut aallarnissamut atsigassarigaluaq tassani bremseriataartoornermi imaluunniit periarnermut ajutoornermut unittarami. Taava massakkut angutini meterilersornerit naammassippata Tony Fisker Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataasut piareersarpasippoq periarnissaminut. Aamma arnani ujaminnattartoq Erika Miguel periarnissaminut piareersarpoq. Tony Fisker. Tassani unamminermi imaateqanngilaq. Minutsilersuisoqanngilaq. Ima aamma sivisuneq ajorami periarnissamut eqqarsarneq. Tony periarnissamut piareersarpoq. Ja. Russinik periartup killingata nalaani inissippoq. Siuttut ilaanni akornanni ilanngulluni. Tassa Tony pissinnera kusanartorujuuvoq. Una arnani periartoq massakkut allaagavallaalaarluni kisianni ajunngeqisumik pissippoq. Uku arnat amerlalaartut inuusuttut killiffigisaqattaagaat aamma massakkut killiffigisaqattaarpaat, immaqa illit taanna nassuiarsinnaanerussuat tassami sooq taama, tassami taanna killeq killipajausarnersoq. Uki illit sungiusarluarnikuuit taanna periuseq? Taava uanga nammineerlunga kingullermik GM-eratta maani tulleriit pingasut taakku, tulleriit pingasut periarnikkut tamarmik talliarteramik, taava angerlarsimaffitsinni Qaqortumi sungiusaraangatta aamma talliartuinnavilluni. Taava Nadia massakkut periarpoq. Aappassaaneernermillu massakkut triple jumpimik periarluni. Taava Nadia nukimmigut unammisartuugami arnat Duni Gamesimik unammeqataasartuuppata tassunga tulluarfaarikkaluarpoq. Kisianni ajoraluartumik Arctic Winter Gamesimi Duni Gameseqannginnami arnanut, taamaallaat angutit inersimasut